said, all about that primitives in a Freestyle bei Viva und heute gibt's wieder massive Action mit unserem Gast-DJ, DJ Suicide on the Wheels of Steel. Und warum Gast-DJ? Deshalb, weil unser DJ Style Wars und MC Crack von No Remorse heute hier sind und das Album ist endlich fertig. Stimmt das? Alles klar, da haben wir es wieder. Weiter geht's hier. Okay, was haben wir nämlich sonst in der Sendung? Wir haben einen Einspieler über NTM aus Paris und Plattentipps von Such a Sound aus Berlin. Und jetzt das erste Video, Keith Murray, Get Lifted. I grab the 40, rip off the skirt, guzzle it. Grab the mic and come out the woodworks. When situations thinking, no time to think. Keith Murray gets busy off a basic instinct. I puff a L and drink some liquor. Sit down and write a jam and receive the explicit sticker. As God is my witness, with the sickness of a cannibalist cannabis, I floats like a cumulus. And my perpetual rebel intellectual won't catch a bad experience with hallucinogenic either. I flow strictly with the as my speech falls deep as in the scriptures and graphic components like Picasso painting pictures. If my eyes ain't red, it's all in my head. Once said by a PhD man, legalizing our advertise. Gets lifted. People makes the world go round. Lay back with the guys to the funky sound. This the real deal, not a publicity stunt. I get like if the man in the moon be puffin' good. But very isn't over the dream. Step into my chain is an intravenous smoke stream. I captivated the motivated, jealous of my desire. Down to the fire, anything to get a little higher. I've been to college, but to be truthfully frank, this beat is knowledge, cause it's making me think. I'm thinking anatomy and hip reality like John. Rosses read the Bible after praying to Allah. Anesthesia gets me high to fly. I ain't bullshit, and you can ask Billy Clinton, he can verify that. And get lifted. People make the world go round. Lay back with the guys to the funky sound. Get lifted. People make the world go round. Lay back with the guys to the funky sound. Step into this intersection and take this route. I got a vicious plot. First take me by the beat spot. I do this for my people's locked down, running papers. Seminoke and herb in the Bible papers. But how does it feel when you got no fire? They can't pass the Dutch up on the left hand side. What the? Who the? Wanna? With the 6-shot shooter, I murder you over Buddha. What I discuss is bust the rhyme style nucleus and roast them ghosts. Puffin' hocus pocus, so eat. Pass that bomb trying word bond, so I can toke it with more with ends than a python. Different strokes for different folks. You like the with the, you like the when the manifest this quarter pound and pass it around. Lay back, hypnotized to the funky sound. And get lifted. People make the world go round. Lay back with the guys to the funky sound. People makes the world go round. Lay back with the guys to the funky sound. Get lifted. People makes the world go round. Lay back with the guys to the funky sound. People makes the world go round. Get Okay, kommen wir jetzt zu den Jungle Brothers. Die Jungle Brothers aus New York sind alles Zulus. Der eine nennt sich sogar African Baby Bambata. Wir sehen sie jetzt mit Straight Out the Jungle von 1988. Ein Stück, was mir damals unglaublich gefallen hat, sozusagen mein Leben verändert hat. Sozusagen, check das ab. Say what? Say what? Say what? Come on, Sam. Yeah.
hated man from the motherland. You see, they call me a star, but that's not what I am. I'm a jungle brother, a true blue brother, and I've been to many places you'll never discover. Step to my side, suckers run and hide. Africa's in the house, they get petrified. You wanna know why? I'll tell you why. Because they can't stand the sight of the jungle. They never fight a fuss, they never curse or cuss. They just stand on the side and stare at us. They get out of line, I put them on a vine and give them one big push for all mankind. There ain't nothing to it, I just go ahead and do it. I lay down the jungle sound and run right through it. And when I'm on the mic, I never stutter or stumble, cause I'm a jungle brother, straight out the jungle. Cool and quiet, but quick to start up a riot. I write the rhyme, bums insist to bite it. I wear no gold around my neck, just black medallions. They show the homes of 3 black stallions. I don't care for fear, cause fear fears me. Out of 10 ways of dying, the first Mike G. I'm harder than the hardest hard can get. Africa and I was Sammy B's on the set. I kicked the rhyme to the girl and she became my pet. I lent the sucker some juice and now he's still in debt. The sucker said he wasn't scared but still in all he sweat. A poor man became rich because on me he bet. My brother's searching high and low, they're looking for me. Where will they find me? In the Jungle. It's like a jungle sometimes, it makes me wonder how I keep from going under. It's like a jungle sometimes, it makes me wonder how I keep from going under. It's like a jungle sometimes, it makes me wonder how I keep from going under. It's like a jungle sometimes, it makes me wonder how I keep from going under. Struggle to live, struggle to survive, struggle just to stay alive. Cause inside the jungle, either you do or you die. You got to be aware, you got to have the jungle life. Take it from a brother who knows, my friend. The animals and cannibals will do you in. Cut your throat, stab you in the back. The untamed animals just don't know how to act. It's unbelievable, uncivilized. And now I'm starting to realize the danger in the jungle. The jungle means danger. Tension intense, hearts filled with anger. Men killing men just because of one's color. In this lifetime, I see nothing dumber, so I think before I make a move, make sure my rhyme goes along with the groove. Never acting on a brother when it's time to rumble. My name's Mike G, and I'm straight out in the jungle. Letter got from my man Nas, man. You got a letter from Nas, Yeah, tell us what it say, man. Tell us what it say. What up, you got? What up, kid? I know this is rough doing your bid. When the cops came, you should've slid to my crib. Off black, no time for looking back is done. Plus, congratulations, you know you got a son. I heard he looks like ya. Why don't your lady write ya? Told her she should visit, that's when she got hyper. Flipping, talking about he acts too rough. He didn't listen, he be ripping while I'm telling him stuff. I was like, yeah, shorty don't care. She a snake too, messing with the crumbs from that fake crew that hate you. But yo, guess who got shot in the dome piece? Jerome's niece on her way home from Jones Beach is bug. Plus Little Rob is selling drugs on a dime, hanging out with young thugs that all carry nines. And nighttime is more tripe than ever. What up with Port Mega? Did you see him or y'all together? If so, then hold a fort down, represent to the fullest. Say what's up to Herb, Ice and Bullet. I left for $100 in your commissary. You was my rival when push came to shove. One what? One love. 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 Dear born, you'll be out soon, stay strong. Out in New York, the same thing is going on. The crackhead stalking
walking, loud mouths is talking. Ho, check out the story yesterday when I was walking. The kid he shot last year tried to appear like he hurt something. Word him up, I heard him frontin', and he be pumping on your block. Your man gave him your Glock, and now they run together. What up, son? Whatever. Since I'm on the streets, I'ma put it to a cease. But I heard you blues about it with an ox for the phone piece. Wildin' on the island, but now with Elmira, better chill, cause the life is real. Put that ass on fire. Last time you wrote, you said they tried you in the showers. But maintain when you come home, the corner's hours on the reels. All these crap crews know the deal. When we start the revolution, all they probably do is squeal. But chill, see you on the next VI. I gave you my Duke's loop for kicks, plus sent your flicks. Your brother's buck wildin' in 4 Main. He wrote me, he might beat his case till he come home, I'm playing low key. So stay civilized, time flies, though incarcerated, your mind dies. I hate it when your mom's cries. It kinda makes me wanna murder, for real. I even got a mask and gloves to bust slugs, but one love. One love, one love, one love. Sometimes I sit back with a stack minds in another world, thinking how can we exist through the facts written in school textbooks, Bibles, etc. Off a school lecture, the lies get me vexed up. So I be ghost for my projects. I take my pen and pad for the weekend, hitting nails while I'm sleeping. A 2-day stay. You may say I needed time alone to relax my dome. No phone left and not at home. You see the streets had me stressed, something terrible. Dealing with the corners, have a guard up in Bellevue at HTM. Hit with numbers from 8 to 10. A future in a maximum state pen. It's grim, so I comes back home. Nobody's out with shorty do I rolling 2 officers together in the bridge. We call them oops. He said, nah, somebody called me busting off the roof. So I wear a bulletproof, a pack of black tray deuce. He inhaled so deep, shut his eyes like he was asleep. Started coughing when I peeked to watch me speak. I sat back like the Mac. My army suit was black. We was chilling on these benches where he pumped his loose. I took the L when he passed it. This little bastard keeps me blasted and starts talking madness. I had to school him, told him don't let brothers fool him. Cause when the pistol blows, the one that's murder be the cool one. Tough luck when people are struck, families offered up. Could've caught your man, but didn't look when you bucked up. Mistakes happen, so take heed. Never bust up at the crowd, catch him solo, make the right man bleed. Shorty's laugh was cold-blooded as he spoke so foul. Only 12 trying to tell me that he liked my style. Then I rose, wiping up his ash from my clothes, then froze. Only to blow the earth smoke through my nose and told my little man I'm a ghost. I bros left some jewels in his skull that he could sell if he chose. Words of wisdom from Nas, try to rise up above. Keep an eye out for Jake, shorty, walk one love. Straight off the streets of Compton, dedicated and by most suckers hated. Would you put your hands together for Easy, Yeah. Can y'all hear that? Can y'all hear that? Yeah. Well, clap your hands then. Come on. Clap your hands. Everybody, clap your hands. Come on. Put your hands together and clap. Now, can y'all say easy? Come on, say it. Everybody, come on. Who y'all come to see? A little louder, come on. Get those hands in the air. Come on, say it. A little louder, come on. Come on, make some noise. Hey, yo, Ren, let's do this. People from everywhere gather around, checking out the sound that Easy is throwing down. With some help from Ren and Dre, making a way with dope style. Show Easy, what you gotta say? A miracle, modern creation. Eazy-E's on the set, hyped up with the bass and a little bit of what you love. From a brother who's smooth like a criminal. I mean subliminal, otherwise known as a villain. Because I'm ruthless, when I spot a sucker, I kill him. But most I think know not to deal with me. Yo, it's obvious, tell them who you came to see. Everybody, come on! A little louder, say it! Come on, say it! Come on! Who y'all come to see?
what's up? Why you wear your pants like that? I wear my pants like this for easy access, baby. Yeah, that's right. Yo, boy, where we taking this jam to? Where? Alright. Now I wanna know who y'all came to see. Everybody in the house. Come on, say easy, come on. Say it, say it, say it, say it. Come on, everybody, come on. I can't hear you. Everybody, come on, say it. Who's y'all going to see? Yo, easy, kick another verse. Yeah, cause this is the way I know you like it, so you won't strike it. I took it and I hyped it. And now that it's done, I know you're pleased at how the E just does it with ease. Just imagine a crowd screaming, a girl dreaming, just to get a picture of me and my B-O-Y-Z from the H-O-O-D and W-A down with me. Strong and I'm raging, turn the page and see I'm not a son of a gun, I'm a gauging. Nothing can avoid this shot cause it's hitting. It's so cool when you touch it where I'm mitten. I'm coming off raw into your speaker, making the suckers on the street feel weaker. But most I think know not to deal with me. Yo, it's obvious, tell them who you came to see. Everybody, come on. Hey, yo, this record's almost over. So that means y'all gotta get hyped up. Come on, come on, come on. I wanna see those hands up in the air. Come on, say it, say it, say it. Who's y'all come to see? Here's easy. Never, I'm just too clever. So in fact that no one can sever a blow from a maniac, and know I make it clear. So register is all I hear. Money overturned, then I jet to make another hit for you to go and get. Record store sold out because you love it. Another example of how easy does it. Who y'all want? Ah, yeah. All of me. Why not take all of me? Who y'all come to see? Yeah. Can I get down one time? Yeah, you know what time it is. Let me take off my logo so I can see what I'm saying. Tell me who y'all came to see? Ich bin der Crack, das ist der Style Wars, wir sind von No Remorse. Die Platte kommt heute raus. Release Party ist in der Nacht zum Karfreitag und wir sind bei Freestyle jetzt. Bring down the door, but I'm about to block my doors. Like a fair, I better get up until I whistle. Cause some of my deck running missile. Right, record! Treated as a reject. If I come a vocal talk, will they get respect? Many redeem when they hear the beat. The rap is great. I break down the night grade. Black is like a grader. Easy on the fact that far to the fade off. Praise the rules and still the right. You right, you are my talk for the soul. I got the rapid shot. Champion man could do that. That was just a warning to you when you better step back. So just come to hear my summer rapid attack before you get up to the rhythm, top of the rhythm. My you make a start. The alkaline and lyrical art is just a part. But why they just come out about they needed any art. But the right now, on top of that, this song is taking the time, touch us the top of my shot. This time I'm assuming maybe left back, but ever ready come back. The top of the one that people say they sit down and lose that. I'm the one that wanna take it for fun, son. Alkaline and empty, alkaline is strong, Right, three, four. The riding on the war, really out for you and your team. I call up the seed to fall in. The mythical character of your that's the father, the son, and the holy gospel team.
Stand on top of the rhythm, what facade is no-go. Knuckle with this side, for this side, and which side? Check it up the rewind, the devil my glass side. Something up against, I'm loose, but I came back. Opposite this down, go out with the impact, of course. Give them a blind, cause I report. And I'm a one that in my ride, and I see yours. Well, gunshot roll, we call it by the Greek war. You not understand, give out an eye, stand tall. Undercover, satanic terror. Smoke up the microphone, cause in a rap era. Take it talk, rugged and rough, my life is war. You can't walk, when gunshot was no soul. The mic step in my hips, the most quick, you rock in the rock, and metamorphic. Metamorphosis, what do you think of it? But some of the people are doing it. Cause they work the microphone, work the mic, ignite. This is the rock, full of power, respect tonight. Break, J, you're four, jump out, raise, three legs, and my quick roar. My quick roar. No Remorse bei uns im Studio. Rechts neben mir ist Crack. Links neben mir ist DJ Style Wars. Kommen wir als erstes mal zu so ein paar Fragen, die Musik betreffend sind. Es hat ziemlich lange gedauert, bis die Platte endlich erschienen ist oder dass die Platte jetzt erscheint. Das scheint für viele Leute vielleicht sogar ein Wunder, nachdem ihr es vielleicht schon, also Style Wars hat mir ein paar Mal erzählt, ihr seid hart am Arbeiten. Woher kommt das, dass es jetzt noch so lange gedauert hat? Naja, okay, also die Musik ist eine Sache, die ist nicht besonders einfach, die Texte sind schon gar nicht einfach und der Chaos ist auch leider erstmal raus und vielleicht für immer, ist doch scheißegal, auf jeden Fall wollen wir die ganze Sache perfekt machen, wir wollen uns Zeit lassen und dass wir ein halbes Jahr überzogen haben, okay, was sollen wir da sagen, dafür habt ihr jetzt das Ding in der Hand und ich finde, das ist schon ganz cool geworden. Wer ist denn No Remorse überhaupt jetzt? Nur ihr beide? Na, wir beide und der Hermann, der ist aber heute leider in Italien. Der ist nach Italien. Der Was ist hat nach er Italien. da zu suchen? Weiß nicht, glaube im Vatikan oder so, irgendwas hat er da zu tun, ich weiß nicht. Also hat die ganzen, aus musikalischer Richtung hat dann nur Style Wars dran gearbeitet, oder? Ja, im Grunde genommen ja. Also 1, 2 Samples mögen von mir kommen, aber der Rest ist alles nur sein Stoff. Und die Musik hört er ja und die Texte, da kommen wir gleich noch drauf zu sprechen. Musikalisch, hat sich da gegenüber der ersten Platte von euch irgendwas verändert? Wir sind klarer geworden. Von allen Richtungen her. Also es ist nicht mehr so rau alles. Der Diamant wurde geschliffen halt, sag ich jetzt mal. Und es ist einfach ein bisschen fetter geworden, globaler, No Remorse mäßig und für uns einfach, uns gefällt es. Und die Jungs, die bisher das gehört haben und die Mädels, wenn die sagen, dann ist alles okay. Ihr habt auch neue Versionen drauf von den alten Liedern, die ihr sowieso schon gemacht habt. Wo ist der Unterschied zwischen den alten Versionen? Jetzt auch einfach nur, dass sie vielleicht nicht so dreckig sind oder vielleicht nicht so... Nee, also das ist im Grunde genommen genau das Gleiche, nur halt ein bisschen fetter gemacht von der Musik her. Vielleicht hier mal ein Sample rein, da mal eins raus. Und die wollten wir einfach schon mal raufknallen, weil wir sie geil finden, weil die Texte zu wichtig sind und weil die Jungs einfach drauf stehen. Die Mädels natürlich. Die Jungs, Bremerhaven direkt jetzt oder? Alle. Okay. Also Dark Malice ist da drauf und wenn das läuft auf der Bühne, dann gehen sie alle ab und das müssen wir nochmal, also mussten wir auf jeden Fall nochmal raufknallen. Okay, sehen wir euch jetzt bei uns im Studio. Welches Lied performt ihr von der Platte? Lasst euch überraschen. Wir beide sind No Remorse, Style Wars, ich. Jetzt kommt The Day the Lights Went Out, alle die den Text kennen, mitdenken. Respirator to secure against poison gas orientation. Just possible with compass playing get passed away. Then in the midst of rain, got killed by the system while we missed the wisdom war. 91 West End bombs against the Orient. Child dies, mother cries, silent enrichment. Instruction is mass destruction. Corrupt production of mass corruption. Mass eruption, forget seduction. Fucks out of function, import the sanction. Listen politician, this is not a vision. This is our decision. Street side sadism, no fascism, no racism, no persecution at all, no execution on wall. Random prospectors out of the mouth. The West is allowed and proud to kill the crowd. Now shout for peace is loud. You died on the day the lights went. Mayday, Mayday, it's payday. You say doomsday, I say slay day. Third World War goes on, and you stupid ignorant just waiting for the bomb. Here, you got it, jail, we shot it. Full contact, attack back, and you cannot stop it. This deep
Farm boy, this the M, don't get the fuck out, listen to the lesson I sent. First you fought with foot and fist, then came stuff like dice and ropes onto your list. Saber, revolver, cannon ball, all or nothing compared to nuclear fall. No range too far, exact impact. Every man jack has to direct, but the fault's not nuclear. Nah, it's a completely different drama. It's a force which is you're settling old schools. Secret mind wars, no fucking remorse, no fucking return. From the Holocaust where your children's children burn. And slide else cry in the mind eye while you got the end comes slower than you expect and expect the unexpected apocalypse tactics. Nature dead, air dead, water dead, no pretended dead, and you bet it's like that. Not even gene technology can guarantee that E and D won't breed deep misery. Was hätte Matt Rap a former von Son, pink pot voller my blood, my pen das best job, my mind is cracked up, you free yours for the last splitting hit trip, but no remorse. The End, das neue Album von No Remorse. Jetzt steht ihr beiden wieder neben mir und ich frage mich eigentlich, warum The End? Ja, warum nicht? Also, der Mensch hat Millionen von Chancen gekriegt und wie die Welt jetzt momentan aussieht, das kann man sich nicht einfach mal angucken und dann war's das, sondern man muss da wirklich jahrelang drüber nachdenken, um die Peilung zu kriegen. Und was hier überhaupt auf der Welt abläuft, da müsst ihr mal eure Eltern fragen, da müsst ihr einfach Leute fragen oder No Remorse lesen oder einfach mal nachdenken. Ich meine, wie viele Milliarden Menschen trinken dreckiges Wasser und buddeln da 4 Stunden lang und was passiert hier, was passiert da und der Mensch will schon seit Menschengedenken die Welt übernehmen und baut nur Scheiße und will immer die Natur kaputt machen und fertig machen. Dabei ist die Natur immer einen Schritt voraus. Und jetzt ist die Zeit, genau, das ist die Endzeit und viele denken, das ist alles nur Blödsinn und entweder sind wir die Idioten oder alle anderen sind die Idioten. Und wer ein guter Mensch ist, hat gar nichts zu befürchten und wer Scheiße baut, der ist dran. Glaubt ihr auch so an Sachen wie New World Order? Gibt's nicht. Also New World Order ist dann die Natur wieder und wenn die Natur macht, was sie will, dann ist das richtig. Ihr habt hier in dem Ding hier, habt ihr einmal die englischen Texte stehen und einmal die Texte auf Deutsch übersetzt. Also jeder könnte sich das jetzt auch durchlesen, aber wir wollen die Platte hier vorstellen. Und deshalb sag doch einfach nochmal, ich meine, du hast eben bestimmt schon eine Menge aufgeklärt, worüber es in den einzelnen Sachen geht. Also, geh mal her. Condemned to Death kennen die meisten. Slaughter of the Lambs ist einfach nur Kinder, was mit Kindern passiert. Und zwar alles Mögliche. No Justice kennt auch jeder. Fascists must burn. Fascists must burn. Faschisten müssen brennen, klare Sache. Pros and Cons, das ist für und gegen die Polizei. Also keiner soll mir erzählen, er ruft nicht an, wenn sein Kind entführt wird oder wenn sein Auto demoliert wird oder so, dann ruft er die Bullen an. Killer Squad ist auch klar. Bitches ist ein Lied für die Bitches, aber wer ist die Bitch? Wir Männer oder die Frauen? Wir Männer haben die Welt kaputt gemacht, nicht die Frauen. Was vorher war, vor dieser Zeit, ist egal, was die Männer jetzt gemacht haben, darum geht's. Hunted, das ist für unseren Chaos. Da brauche ich nichts weiteres zu sagen. Dark Malice kennen auch viele. Und The End ist die Vorstufe für die nächsten Sachen. Okay, und das letzte Ding, da steht jetzt noch Vinyl Crackle drauf? Ja, das ist ein Bonustrack nur für die CD. Und wer den haben will, muss sich schon die CD kaufen. Die Platte, die Vinylversion ist noch nicht fertig, oder? Ist das richtig? Die sollte heute wohl da sein. Alles klar. Ich habe gehört, dass ihr auf der Vinylversion auch jede Menge Instrumentals featured, also dass jede Menge von den Stücken, die normal da schon drauf sind, dann nochmal als Vinyl drauf, als ich verstehe, was du meinst. Instrumental drauf. Ja. Ich danke dir. Also es ist für die DJs ganz einfach, weil mit DAT kannst du nicht viel rumspielen und er kann das einfach viel besser, wenn er Platten in der Hand hält. Und dann haben wir gesagt, jetzt hauen wir ein paar hundert raus für die DJs, wer sie kaufen will, kauft sie. Wenn nicht, der holt sich die hier. Ja, bauen oder kaufen oder irgendwas. Scheißegal. Ja, von Vinylsachen so könnte Style Wars ja ein Lied singen.
Aber das macht er jetzt nicht und deshalb hören wir jetzt auf mit No Remorse. Ich finde es gut, dass ihr endlich mal hier wart und dass es endlich mit dem Album geklappt hat. Tschüss. Creeping on the down low with mad flow. Black to the bone, not an Oreo. Cooking your rookie from the new school. Son of Lewis ripping shows with the original format. And everybody move your feet and jump one nigga down to the sound as we freak up. Rolling with my nigga Turbo 6. Power pack like the Thundercat. Can I get up? Swinging the guns with the original cut D. I'm pushing up daisies. Eloisius, pragmatic, due to the rock. I'm like a lunatic to the way I lyrically. When I'm in around so quick. Due to the way I flip the script and thinking they same ish. I run up with the rap with the broomstick kick. So the punks don't forget. I hit schemes when tenderonies. Ride me like a pony. Phony crony, pushing baloney only. I'm taking over Freddy's clan from bedrock. With pop from hip hop. Camera cars, tight kick drops, dead stop. Never knew my caterpillars wicked as like God. Still in the God, super your toy. What do you know about rap? You can get the bones that mean in the ball. I'm rowdy but Audi tally ho. I gotta go. Cat one come with the chorus. Roll with the crazy man. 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 Stone from the sun, we come with lingos that are ease to the back of MCs. Anger those sons that gave us electrics, giving me frowns cause my rap nines is alpha. It's no skin if they come in a match with tear gas. My slang is banger to date, that's how I hang, no hats. Now I speak about free falling. Don't hang for G's, as for LPs I'm all in. The rhymes primed up and it's ready. Steady as a laser beam, supreme team. Hajids of ISIS, I'm twist and freeze, I'm Black Caesar. You see I'm size OB, I be safety. Up for the downstroking smoke when I bust your text. In this rap arena, it's me not this song, giddy punks in the fest. 60 is getting intense to the vex. A next generation MC, dig my fiction. Action to the track, back spin to the skit. Hitch, I lift the skills bill where I bill and trigger brain reaction with a rap. Now check out that. Roll with the crazy man, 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 roll with the crazy man. Quicker than liquor we roll. We love to come again, my selection just stronger than bitter. Take a swigger of my styles. Never bury my foot in your finish. Call me the renegade. Now I'm a son for the patchy neck. I run from the underground. I come making shots like a son of a gun. Hunt, you're done, cause I'm not a pick ass. I got flavor like burner cheese, more props than Inspector Gadget. Go catch it, fling it, then I catch it, rip it, then I rack it, flip it, then I dash. We got speed, no need to feed me drama. My skills are all that down pat. Crazy fat like your mama. Kid, I'm doing bits like a criminal. Wreck shop like Hannibal the cannibal on a subliminal tip. Watch these lips. I come like Buju Bantam. I'm boom bite. Follow me now, funk, SO and freak the funk. Ain't no future when you front, so you jump when I sing. Jump, jump. Boy, I come back up. Follow me, true to the rock. Got rock. When I wreck shop for Elo and see you in town. See I roll with the crazy man flow. You gon' put no kick down. Roll with the crazy man. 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 Jetzt geht's wieder ab bei Check das ab. FAB tritt auf in Bielefeld am 8.4. Das Vorwärtsfestival mit den Asiatic Warriors in Zürich in der Schweiz in der Roten Fabrik findet auch am 8.4. statt. Und am 8.4. haben wir auch das fette Brot mit dem Schiffmeister in Lübeck. Okay, ja, und Killer Instinct, Radical und Deliverance sind weiterhin auf Tour. Und zwar in Mannheim, in Köln, Hannover und in Hamburg. Am 7.4. geht das One Love Reggae Festival mit Errol Dunkley, Michael Prophet, Dutchy Gold, Now the Ranks und Gentleman in Dortmund ab. Und am 4.4. gibt es ein Konzert mit M-Beat, Mecca Hi-Fi, Audio Active Sound System in Konstanz.
Machen wir jetzt weiter mit Beatdown Berlin und jetzt sehen wir wieder Plattentipps von Such a Sound. I want to create a new chamber. Oh, and what would that be? Hier sind wieder die Freestyle-Plattentipps von Such a Sound aus Berlin. Die erste Scheibe, die wir euch vorstellen wollen, ist die Old Dirty Bastard LP, Return to the 36 Chambers. Es ist eine Bomben-Wu-Tang-Clan-Produktion und sie ist noch abgedrehter als die Method Man. Also reinhören und kaufen. Was wir hier haben, sind die neue OC in Organized Confusion vom neuen Tommy Boy Soundtrack New Jersey Drive, von dem es übrigens 2 Teile gibt, Volume 1, Volume 2. Und Volume 1 beschäftigt sich halt eher mit der West Coast und Volume 2 eher mit New York, der East Coast, und das ist jetzt vom 2. Teil. On exactly how many steps it'll take before I get to the passenger side of the car. Break through the glass, smash the window. Was Alex jetzt auflegt, ist unser Leckerbissen. Die neue Showbiz NAG Maxi. Next Level heißt die. Und hat einen Hammer Premiere Remix. Und sie gibt einen guten Vorgeschmack auf die bald erscheinende LP Goodfellas. Ja, und nach Showbiz kommen wir jetzt hier zu Half a Million mit Any Day Could Be Your Last in the Jungle. Und wie der Titel verrät, ist halt im Refrain ein kleines Nas-Sample. Und ich meine, wer Nas samplet, kann eigentlich nichts verkehrt machen, liegt immer vorne. Und so auch bei dieser Scheibe. Und nach Half a Million werden wir uns jetzt mit einer Reggae-Single verabschieden, wie immer. Und was wäre besser als unsere Reggae-Single der Woche, sprich Michael Rose. Ja, Streetwise, gerade rausgekommen auf 2B Records. Und für alle Reggae-Liebhaber, die langjährig erwartete Michael Rose LP wird auch bald, voraussichtlich in 2 Wochen herauskommen. Wobei man das bei Michael Rose ja immer nie sagen kann. Heißt ja schon jahrelang, dass eine LP kommen soll. Und wie gesagt, jetzt ist sie nur wirklich angekündigt für in 2 Wochen ungefähr. Und bis dahin hören wir halt Streetwise. Ja, wie gesagt, damit werden wir uns auch verabschieden. Tschüss, macht's gut. Ciao. Schaut mal vorbei. I know everyone said I'm your friend, looking out for you. I said I'm smile outside, inside them I screw, painted blue. Oh yeah, streetwise, don't die foolish, don't throw your life away. Crime side, the New York Times side. Staying alive was no job, had second hands. Moms bounced on old men, so then we moved to Shaolin Land. A young youth, you're rocking the go-to. Low goose, only way I began to G-York was drug loot. And let's start it like this, son. Rolling with this one and that one, pulling out gats for fun. But it was just a dream for the teen who was a fiend. Started smoking wools at 16 and running up in gates and doing hits for high stakes. Making my way on fire escapes. No question I was speed for cracks and weed. The combination made my eyes bleed. No question I would flow off and try to get the dough off. Sticking up right boys on board. My life got no better. Same damn low sweater. Times is rough and tough like leather. Figured out I went the wrong route. So I got with a sick tight click and went all out. Catching keys from cross seas, rolling in MPVs. Every week we made 40 G's. Yo, brothers, respect mine. I ain't gonna take now. Bow, move from the gate now. Cash rules everything around me. Cream, get the money. Dollar bill, yo. Cash rules everything around me. Cream, get the money. Dollar bill, yo. It's been 22 long, hard years. I'm still struggling. Survival got me bugging, but I'm alive on arrival. I beat back the
shape of the streets to stay awake to the ways of the world. Deep, a man with a dream, with plans to make cream, was fail. I went to jail at the age of 15, a young buck selling drugs and such, who never had much, trying to get a clutch on what I could not touch. The court played me short, now I face incarceration. Pacing, no one upstates my destination. Handcuffed in back of a bus, 40 of us. Life as a shorty shouldn't be so rough. But as the world turned, I learned life was hell. Living in the world no different from a cell. Every day I escape from Jake's giving chase, selling bass, smoking bones in the staircase. Though I don't know why I chose to smoke cess. I guess that's the time when I'm not depressed, but I'm still depressed. And I ask, what's your work? Ready to give up, so I seek the old earth, who explain working hard may help you maintain, to learn to overcome the heartaches and pain. You got stick up kids, corrupt cops and crack rocks and stray shots, all in the block that stays hot. Leave it up to me while I be living proof to kick the truth to the young black youth. When shorties running wild, smoking cess, drinking beer, and ain't trying to hear what I'm kicking in his ear. Neglected for now, but yo, it got to be accepted. That what? The life is hectic. Cash rules everything around me. Cream, get the money. Dollar, dollar bill, yo. Cash rules everything around me. Cream, get the money. Dollar, dollar bill, yo. Cash rules everything around me. Cream, get the money. Dollar, dollar bill, yo. Cash rules everything around me. Cream, get the money. Dollar, dollar bill, yo. Dollar bill, yo. Cash rules everything around me. Cream, get the money. Dollar, dollar bill, yo. Cash rules everything around me. Cream, get the money. Dollar, dollar bill, yo. Cash rules everything around me. Cream, get the money. Dollar, dollar bill, yo. Yeah. Samedi matin, mais ce n'est pas inutile quand on est câblé sur le canal de la TV musicale. Agréable est le réveil avec le dernier B. J'attends d'années passées, mais monsieur Papa n'a toujours pas décollé ses lunettes du nez. Pour ce old-timer, spécial respect. Beaucoup de homies auraient voulu suivre le même trajet. Après ceci, j'ai passé tout mon après-midi assis, écrit la moitié d'un texte coussi-coussi. Tant pis, ce soir c'est de nouveau la fiesta, avec los amigos, on se tape una paella. Je suis dans le coma, j'ai dû louper la coma. Abreuvage excessif d'une hispanico sangria. La suite de l'histoire, brouillard dans ma mémoire. Je sais que Just One passait la musique au parloir. Souvenir vague d'une chaleur exotique. Toutes les filles dansaient, la soirée était magique. Surtout pour moi, dans une telle transe. C'est cette nuit-là que j'ai inventé la laisse aller danse. Laisse-toi aller, et tu t'apercevras que toutes les ondes néfastes en toi seront exorcisées. Fier tu seras d'avoir le cap du qu'on dira ton passé. Assez lassé de sans cesse te laisser lasser. J'aimerais tant que sur notre musique les gens ne se soucient plus de la thèse du mature revu. Alors il sera reconnu que c'est aussi dans le chaos absolu que la beauté parfois se situe. Je me fous totalement de l'image du fou que pourrait s'amuser à nous donner les gens. Projetant dans premier plan de m'occuper à fond de mon SELF épanouissement. Et quand mon âme sera pour les étoiles en partance, je désire que tous mes amis en guise de condoléances, juste au-dessus de moi, une ultime fois, à peu Carlos pense, on laisse aller dans.
Die Pariser Gruppe NTM hat gerade ihr neues Album fertiggestellt. Ich habe vor 3 Monaten einen kleinen Teil der Gruppe in der Sound Factory Bar getroffen und war ziemlich überrascht festzustellen, dass die Leute ihre Aufnahmen in New York machen. Ja, und wir vom Freestyle-Team haben sie in Paris besucht und haben einen kleinen Bericht drüber gedreht. Und was NTM zum Beispiel heißt, das sagen sie euch jetzt. Besser nicht. Yeah, what are you talking about, man? You talking about the Brisbane, Alors moi c'est Joey Star. Moi c'est Kouchen et c'est le groupe Supreme NTM. On est tous les deux rappeurs lead et c'est le Supreme NTM. Seul dans la pénombre, avec mon passé, cherchant à me remémorer les joies, les raisons pour lesquelles j'encaisse la monotonie de cette vie. Plus désarmé qu'au premier jour, les années blanches de ma jeunesse se sont laissées posséder. Quant au futur, j'ose même pas y penser. Ce qu'on essaie d'exprimer déjà en premier lieu, c'est le malaise des cités, quoi. Au départ, c'était ça, puis après décrire un peu la couche sociale d'où on vient, tout ça, quoi, qui est entre la middle class et l'autre, quoi. Et avant tout, on nous dit hardcore parce que je pense qu'on est très réaliste dans les propos, quoi. Tout a commencé sûrement le jour où je suis né, le jour où je n'ai pas croisé la bonne fée qui aurait fait de moi ce que je ne suis pas, ce qu'il m'arrive d'envier parfois, ce que la vie a doté d'une chance. Mais moi, malheureusement voilà, je n'en suis pas là et privé de ça, pour qui devrais-je mener un combat? De toute façon pas la peine, je connais la rengaine mais j'en ai pas la force. Le premier maxi qu'on a sorti, ça parlait un peu des émeutes qui pouvaient y avoir à cause du malaise. Et je crois que déjà dès le départ, on a un peu fait peur à tout le monde, quoi. Et ce qui s'est passé par la suite, c'est qu'on a eu droit à un boycottage des radios, c'est-à-dire déjà à cause du nom. Parce qu'il faut savoir qu'NTM, en français, ça veut dire nique ta mère. 40 ans de déboire, passé à la lumière du désespoir. Tu peux me croire, ça laisse des traces dans le miroir. J'ai les neurones affectés, le cœur infecté, fatigué de lutter, de devoir supporter la fatalité et le poids d'une vie de raté. Voilà pourquoi je m'isole, pourquoi je reste seul dans ma tête. Libre d'être un esclave en fait, battant en retraite, fuyant ce monde d'esthète en me pétant la tête. Ok, j'arrête net, j'appuie sur la gâchette. Ce dont on parle dans nos textes et dont parlent pas les Américains, c'est justement les différences qui existent entre le côté social américain et le nôtre. Déjà, il y a l'histoire des ghettos, il y a toute l'histoire des blacks là-bas aux États-Unis, etc. Donc nous, on n'a pas connu tout ça, donc évidemment, les problèmes sociaux dont on parle ne sont pas les mêmes, quoi. Ouais, le racisme, déjà, je pense qu'il est beaucoup plus développé là-bas, mais en plus, je crois que le niveau social, il est beaucoup plus bas là-bas, enfin le taux de la misère et tout est beaucoup plus développé, que les blacks sont beaucoup plus touchés qu'en France, le racisme il est beaucoup plus social que de couleur, alors que là-bas c'est vraiment marqué par ethnie. Il y a les blacks là, les portoricains là, et les blancs de l'autre côté, quoi. Ma raison d'être est là, underground jusqu'au trépas. Tu contestes, via des bas-fonds, je plafonne et toi quand t'es bifton. Mec, c'est bon, surtout pas de leçon. T'étais déjà mégalo, on te savait des magots. Je saisis par ce décalage avec ton flow. Fertile, c'est sûr. Continue de miser sur mes pestes tes mots, sinon tu vas bouffer de la science. Ding ding. Au départ, on a vraiment commencé par là. Parce qu'on trouvait important de raconter ce qui se passe autour de chez nous, quoi. Et puis au fur et à mesure, c'est toujours la même chose, mais après tu te rends compte qu'il y a encore plein de choses à faire aussi, plein de choses à dire, plein de choses à raconter encore. Et puis il y a aussi l'humour, quoi, parce que chez nous, il n'y a pas que des gens qui pleurent ou qui se font chier, quoi. Il y a quand même l'humour qui nous sauve, quoi. Donc il y a aussi tout ça, quoi. Mesdames, mesdames, c'est dans un ensemble de ménageurs épaulés par l'imprenable égocentrique. Dis-le, lyrical, médicateur, linguistique, grand accusé de Charleston, négation totale. Allez, prends tes balais, oui, tout en est noté par l'action radicale de l'arrogant poétiquement du sud à leur prédominant. Acrobate linguistique sans filet, prenant des risques, même si la potion menait pas, le boogeyman est encore là. Le boogeyman, boogeyman, boogeyman. Le boogeyman, le boogeyman. Être sur scène, pour nous, je crois que c'est 70 voire 80% du truc, quoi, parce que, je sais pas, être hip-hop avant tout, déjà, c'est justement monter sur la scène et montrer quand tu lâches ton truc, tu vois, c'est là qu'on voit, quoi.
qu'on voit si t'es juste un artiste de studio ou si t'es vraiment un artiste hip-hop, quoi. Porté par ce Big Frank, atteint d'une maladie sans antidote, me poussant à devenir le type potard. Un boogeyman au service du hip-hop, désormais pas de break, ne s'occupe pas de break. Les déferler les mots du K2O et les HEN. Et pour le Nord, mortel, j'aimerais le famille en guise de rappel. Mais tout ceci fait partie de la poémologie, dont le boogeyman fait l'apologie, sans démagogie logique. Poète à la rime mécanique, défenseur du lyrique, à port d'armes automatiques, je suis le boogeyman, le boogeyman, le boogeyman. Akhenaton, roi soleil, dis-moi où tu viens, où tu te réveilles. M-A-R-S, ce n'est pas une farce. IAM live de la planète Marseille. Soleil devient un violent poison pour ceux qui nous enferment derrière une cloison. Une cité à part, plongée dans le noir. De la délinquance des rues qu'on vient le soir. Mais que de mots dépassés, que de folie. Ici sont des génies du genre Léonard de Vinci. Et voici aujourd'hui juste un cliché de la ville du sud qui brûle à plus de 1000 degrés. Les Nujaks qui sont joués comme au tic-tac-toe. Un pro et prennent la fuite en zigzag, yo. La terre est paniquée, normal. Commandeur Akhenaton du vaisseau amiral de la flotte hygiénique de Marseille. Invincible armada ordonne d'une vive voix l'invasion immédiate de la France, putain. KM et hype quand ils rentrent dans la danse, subissez. Population éparse, une attaque en règle venue de la planète Marseille. De la planète Marseille. J'en ai assez de voir ma vie humiliée. Je tombe dans le beat, impose des paroles en harmonie. Serment de vivant de ma véritable hégémonie. Je suis top, no joke, et me bloque en festant que les chocs et du temps. Tu le rock et me moque de votre époque. Isolé, éloigné, vous étiez en anoxie. Lorsqu'IAM a débarqué d'une autre galaxie. On flippe ou on trip, piqué on chip. La venue d'IAM est une rencontre du troisième type. Comme à la télé, on est troublé, mais les visiteurs regardent et disent V, c'est vrai, hein. Mais dans le ciel, vivant dans le soleil, le vaisseau impérial n'aura jamais de la vie sans pareil. Ils sont équivalents, sans équivoque. La A majuscule à la science de Monsieur Sport. Le mic est monté, l'MK de brancher. Les 16 pistes prêts afin de pouvoir enregistrer. On fait pour abréger, nous allons déclencher une énorme offensive de la cité de Fossé. Tout le monde crie, tout le monde trace devant l'attaque des poètes venus de la planète Marseille. Elle-même a subi des tentatives d'invasion française, des hordes ténébreuses lors des élections qui ne voulaient que diviser la population. Un blanc haineux et stupide à la fois. Au royaume des aveugles, le borgné roi. Je me rappelle ce jour-là la peur quand 25% ont collaboré avec l'envahisseur. Maudit soit-il avec le rap, je presque complexe. Rex proteste contre cette secte. Tu vois le char de mec, les cervelles en semoule, qui rapplique avec la croix de feu et la cagoule. Ou le drapeau bleu, blanc, rouge, bouge de la couche. Toi, et sans la tronche vite que tu touches, hein. Pour la peine j'exige une pénalité pour avoir essayé de tuer notre identité. L'entité extraterrestre Akhenaton attaque en force. Ensuite ordonne l'imminence du flow des guerriers cathares qui viennent se venger arrivant de la planète Marseille. Moi je suis de la planète Mars. Moi je suis de la planète De la planète Marseille. Moi je suis de la planète Mars. Moi je suis de la planète Mars. Marseille, tu es une autre planète. Et pour te diriger, il faut une autre manette. Depuis 5 ans, des rapports nous parviennent. Et paraît-il que l'on observe des ovnis dans le ciel de Paris. L'atterrissage du vaisseau IM est proche. Nous allons voir les gueules moches et les poches de peur reproche. Qui AM comme un flacon d'éther explose avec les mots et ne fréquente que des gangsters. Sur ce Akhenaton remercie à Marseille, à Toulon, la famille Gomis Magie. La mob criminosicale des BTF, Baby Vice, l'alliance de l'islam. Imhotep et Kefren et Keops ont fait la mélodie. Shuriken et Malek Sultan contre les félonies. Mars est-il bien le dieu de la guerre? Oui, guerre est déclarée à la planète Terre. Invasion immédiate par les ondes hertziennes et la première arme des divisions martiennes. Destruction, car la France c'est une garce. Elle a osé trahir les habitants de la planète Marseille. Okay, wir sind am Ende unserer Sendung angelangt. Als letztes die Frage an No Remorse. Was liegt an? Was macht ihr in der Zukunft? Also, es kommt eine Maxi raus mit 2 neuen Liedern drauf. Einmal No Humans und Slaughtering MCs. Das ist für die MCs, die genau das machen, was das System mit den Kids macht.
Und demnächst Video. Wir werden so schnell wie möglich klar fahren, ein Video zu drehen. Und auf jeden Fall mit Son of Noise kommt eine Maxi raus, Payback für alle Fuck DJs. Okay, wie sieht's aus? Macht ihr eine Tour? Auf jeden Fall. Also ich sag jetzt nicht mit wem, wann und wie, aber wir machen es auf jeden Fall noch dieses Jahr. Ja, geil, dass ihr hier wart. Alles klar, ciao. War nicht schlecht. Das war's mit Freestyle. Wir sehen uns nächste Woche wieder. No Remorse, The End. Kauft euch das. Wenn nicht, dann lasst euch in Bremerhaven nicht sehen. Okay? Und Tschüss.